Nyob zoo na, hnub no peb noj qaub na, peb mus de nkhaus tawg qaub tom liaj noj na. No kuv me tab tom zeb cov tshuaj na, me lawv zeb tshuaj muag na. Peb yuav coj tsheb cav no pais na, peb yuav pais tus hluas nkauj no thiab. Muaj ib tug tsis tau los na ces peb mus thiab, hais tias yuav pais hais los mas ib tug ntxhais no peb mus no sis xyov puas pais thiab, yog tsis pais ces tus no nrog peb pais. Li ntawd na, ntsis peb mus seb cas na, peb mam tsa nej saib na. Na, txog tus qaub los liaj, tsob txiv nkhaus tawg qaub na. Peb hnub no ces tawm twb dab vog ntshe xyov puas muaj yom. Txog na, txiv tseem tshuav thiab cov nkhaus tawg qaub xwb. Peb tug hluas nkauj no, ib tug tus pem, ib tug yog tus hluas nkauj Hmoob Thawj, tus hluas nkauj Hmoob Vwj, ho kuv ces tsis hluas nkauj ces tsis thaij. Na peb yuav nce mus cog. Na peb dav tuaj txog tag chaw no. Tej leeb mas tsis ncw tiag, tsis tau siav. Hnub caij ua liaj cog liaj, ncw tiag tiag. Tej lub mas ntxim qab tiag, ncw tshaj plaws li na. Saib na, ib tsoom phooj ywg saib na, nej sawv daws nrog peb saib saib ces caum peb de txiv, peb de los ob hnab txiv diam. Txiv mas ncw tiag. Tab sis mas tshuav cov nkhaus tawg qaub, nkhaus tawg loj, nkhaus tawg ntev tej ces Hmoob de de. Koj nyiag puas cas? Lawv ib lub nkhaus tawg loj tiag poob no na, ntxim qab tiag li. Ub, lub no ntshe kuv nqa mus saj puas qab cas ne. Cov loj tag no na. Lub nkhaus tawg no loj tiag tiag, tab sis lwm. Ntsia muab tev pem lub no. Nkhaus tawg no puag saud. Ua cas cov no muab de de tsis muaj cov nkhaus tawg loj no. Ub, tseem muaj peb lub nyob saud thiab na. Tab sis xyov yuav cas thiaj de tau lauj. Nej pom. Coob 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 li. Cov nkhaus tawg no, cov nkhaus tawg no nws zoo yam li cov nkhaus tawg, nws yog cov nkhaus tawg loj loj es daj daj es lawv muag muag ntawm ib no, tab sis mas Hmoob de de ces tsis muaj. Coj nej mus saib na, kuv nyiam cov txiv no muaj ntau kawg thiab na. Txiv mas ngob, txiv mas ngob txiv ncw kawg thiab. No tab laj. Nkhaus tawg pib dua taw na, Hmoob de de ces pib dua taw zuj zus lawm. Ub, tsob no tseem tshuav kawg thiab sav, tsob pob taub no tsis tshua muaj neeg twg de na. Tsob pob taub no mas tseem ncw hna xwb. Nej saib na, cov nkhaus tawg pob taub no tseem tshuav ntau kawg, ncw hna xwb na. Xyov yuav cas thiaj de tau na. Es zaum no tshaib plab ces de mas. Ib lub ko rau kuv thiab. No na, nce saum ntoo na, thaij txiv nej saib na. Ncw tiag. Tom tej tod mas ceg rawv nris xwb na. Ncw tiag. Tsob no yog nkhaus tawg. Tsob no yog tsob nqhuav tau ntev os. Tsob nqhuav tau pob taub tsob sab pem os. Tab sis mas ceg rawv no mas ncw tiag. Tsob nqhuav tau pob taub no. Ha, koj tes nqhuav tau qaub tsis xav au lawm. Tshuav cov ntev, nqhuav tau ntev suav muaj ib ntwg loj suav. Cov no nqhuav tau ntev na. Ub, tshav kub tiag. Ntwg nqhuav tau ntawd nyob ntawm no. Tuaj, no kuv thaij kuv tshum nej saib na. Poob los mas. Ti kawg mas. Peb lub nkaus lawm, poob los peb lub nkaus lawm. Saum no saib na. Saum kuv tus pas no thiab na. Ib ntwg li os. Poob kiag ib lub, poob kiag ob lub, tshuav peb lub diam na. Ib sab tes tuav los xov tooj ib sab tes. Tus pas no mas nyuaj kawg. Poob kiag, tshuav ib lub thiab. Poob kiag thiab na. Laij, peb los txog tsev nqhuav tau ntau tiag na. Tej lub mas daj daj zoo nkauj no na. Lawv los tsheb xub tuas mas laib, yog los tsheb cav mas laib os. Es nkawd coj nyuam mos ne. Nkawd los doi xam os. Los doi xam twb tsis muaj doi xam kev. Tsis los. Zoo nkauj tiag, kuv me cov txiv os. Zoo nkauj peb deb ntau tiag no tiag na, ib tsoom phooj ywg. Tsis los, tsis muaj doi xam los los laib ho yog los. No ces los ua qhov kua txob noj qaub na. Sab kawg li na. Ces ua qhov kua txob rau peb noj qaub ke na. Kuv siv ntsev thiab peb no thiab nab tas thiab hmoov nplej thiab kua txob na. No kua txob hmoov nplej. Ces no nab tas xwb na. No tam sim no ces do xwb na. Do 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 no ces mam li muab kho dej rau na. Siv dej rhaub na. Noov phob los pem tsev os. Me noov, es vim xais ne? Nws ua pov a. Koj me, kuv me nyob tawv, kuv phob nyob tawv, kuv yawg nyob tawv. Qab heev, qab kawg li na, sab qab. Ib yuav poob, nkawd tsis poob. No peb noj qhauv. Ua yog cov tsis muab nyiag koj tuaj tev yam kuv muaj. Me, koj pais saum txee, koj muab tais laus ib tug kuv kuv ntawm nyob muaj txuj. Ib tug ua tsi na, tus ua tsi? Nyob koj muab rau kuv ua, koj mus nqa hab me tsis pom. Tus me noov tsis kov. Piv qhau nas xwb, tsis yuav xwb, txhob muaj qhau nas no. Qab tiag tiag li os. Na, ntawm no ces yog tus pub nrad, puag nyuam nrad ces yog kuv niam, puag me nyuam na, puag kuv tus me nyuam ntag na. Tus ntawm no ces yog ib tug hluas nkauj Hmoob Hawj, yog kuv tus Hmoob Hawj, tuaj Hmoob Thaj tuaj pom xeeb tuaj pub pem tej los xwb me twb noj qau xwb lauj. Kuv tus niam laus tus ntxhais, tus niam laus nrab tus ntxhais, no yog kuv tus niam, tus no yog kuv tus niam laus. Mus teb los ceb ceb plig, nam khaub ncaws khaub hlab hnyo no xwb lauj, tsis mus teb los qaub kawg los noj qaub tshav kub dhau heev lawm. Kuv tus niam laus hlob hlob tshaj plaws na. Peb noj qaub, hlob tshaj plaws, peb noj qaub, sawv daws nrog peb noj qaub. Nrog peb noj qaub ua ke na. Qab thiab. Me koj sim noj rau peb cov phooj ywg saib. Saib na, saib tus nkauj noj. Qab tiag. Los tiag lawm. Los peb noj. Txhob kub mas qab, qab tiag li. Ntsej no. Nrog peb noj ke na. Ntawm na, nrog peb noj ke na. Qab tiag, kuv tus me nyuam tub me no noj heev tiag. Puas qab me ntxawg? Qab. Qab kawg no. Qab kawg no. Hais lus ha. Koj me thaij, koj mus rau koj phob saib na. Puas qab os? Los? Puas qab os? Puas qab no mas? Sawv daws nkauj pem no yog qab na yog. Es puas qab hluas nkauj? Qab tiag li, tshav kub kub mas, sov sov mas. Es neb sim qhia seb neb yog Hmoob tsi thiab xeem dab tsi thiab ho npe hu li cas ha? Kuv lub npe hu Kiab, xeem Hmoob Hawj os, nyob rau pem Hmoob Thaj tuaj noj qaub nram Xeem Mis ne. Zoo, puas tau muaj hluas nraug, tau muaj tus ntxim siab thiab? Hluas nraug tsis tau muaj thiab, tus ntxim siab tsis muaj. Yog tus xeem cas no los tim toj tau koj tus Facebook sau cas? Tus Facebook sau tias tseem tau hlub Hawj no. Koj puas cwj koj tus lej xov tooj? Cwj kawg. Hais los. Lej xov tooj 77468906 no. Rov qab hais lwm ntxiv ha. 77468906. Leej twg nyiam thiab ho xeem cas no los tim tauj na. Ho tus nyiam li os, hais tias tus nyiam no los tsis tau kiag. Mus add nws tus Facebook thiab ho mus ntaus nws tus lej xov tooj hu seb puas tau no na. Ho tus sab pem ne? Es puas tau muaj tus hlub? Kawm ntawv hoob tsi na? Tseem tab tom nyuam qhuav hlob na, leej twg nyiam los ho sau ntawv rau koj tus Facebook ne, sau cas? Xyooj Vwj no los? Es muaj npawb xov tooj puas cwj os? Cwj no sim hais ib lwm ob lwm rau no seb. Rov qab hais lwm. Yog tias leej twg ho nyiam thiab xom cai no los hu tau na. Kuv loj tab tom ntxim hlub. Tab tom nyuam qhuav loj, nyuam hluas nkauj nyuam qhuav nto plaws no xwb na. Yog leej twg nyiam no los ho sau ntawv thiab ho comment qhia no na. Kuv paub. Noj qab sab kub, noj qab mas tus lug mas sab tiag li, noj qab. Nrog tus nkauj noj qab ua ke na, nkawd mas noj heev tiag tiag. Tsim nyog qhov pas tau mus de tshav kub kub mas sab sab. Saib nkawd noj mas ntxim qab kawg. Li ntawd na, ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, sib ntsib dua na, yog hais tias leej twg ho nyiam raug tus hluas nkauj no los tim tauj tau na. Kuv tsis tau muaj tus hlub, yog tias leej twg nyiam thiab xom cai no los sau ntawv tuaj los tau kawg na. Li ntawd na, ua tsaug nej sij hawm nej caum caum peb na. Ua tsaug nej sij hawm nej caum caum peb los txog tua thaum xaus no na, ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, mam li sib ntsib dua.